Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola Joela sulabon bawenge di malalanga kalata Ezekiel be pasi mwalalo na belalo miemba mtoba na tena di bua nena di malangamo esele biso di longe mota mwendi nyabo sangi bebu ya beba na mulombi. Mota mwendi nyabo sangi e osasa mudongo oleyele siyon mwendi munyenge mamyango amikoma loma tesebe wonja amikoma loma tesebe wonja. Tete masoma ama tikande bena wao nyola bonbunya wandedi na yalo bonta no biso wele jose londola su ni nwasaba wenya unala Yesu Kristo ya omomene o tele mile mamasu o sontane nde na bwanyonga londise jabi alongo tambulongo la mudi o Kristo Yesu. Amen. Ezekiel bepasi mwalalo na belalo miemba bote ya mtoba na tena dibua otene tila benna yetena mutate di en po emaya nde a si longe museba kangena bato basi kusebo bia na ponyuke ya ebwa monya bu kenu moto amawo onyola bobebo ao nde mutate di nde na mapula neno puwa mayamao amuna moto wande na teseno ka mutate da ndabwa Israel osengite ya alam dumbumam obisemo babo odinalam akwalante nyabobe na amota bobe omawo nde osi tope o jomele nyabobe na esele mange amao ke numota bobe amende wo onyola bobe bwao nde wande na mapula neno puwa mayamao de yetena wo mele nyabobe na esele mange amao nde asatele ke amawo onyola bobe bwao nde wa o masunga longe longo. Amen. Bona tete na bona yeye yene pasi ema leyende bisonna mutate di a titi eyemeka la mboto eyemeka moto ende moto nutesebe na janda nubela bepe obola ebolao esikimedi nde o eala loba asanga menelanga mo epasi ne pasi asanga mempeto obanga opasele to pusele mambo mena yenebe masima gbese bato munyenge ebanja atemde odinala loba bandolo o Yesu Kristo ale mabise bisona ponda emaponyena jita la babena bamadangwe bamabwande nyongi osenga njene mabwese babom nyenge nde mtate di asanga me owanda ningea etumte atese benonde na loba onyola jomele di mawe na loba abi numa mabongo bosuba loba na kwalisa ne mona ate wabandi nyongi na kwalisa ne tumba longo na nje momene ongwane biso na biwelebe motote kengenge o epolao odnala Yesu Kristo. Amen. Tete na mabola wa masoma o nyola Jose lambung mbonga mutatedi
na mabele wa onyola bu tobo tobo wenge nume na eyala na obole babo janga la dolisane la owa obole babo janga la topo onyolango obole babo janga opasele seto onyola besela basiengedi mnyenge nde tutere babo ojesele bobe na timba o ngeya bwam batia babo ngiya na jemia odinala Yesu Kristo sango na mabele watete tobo tobo onyola mikusa na bana banyue ate so nongele babo kome babo ndedango mabele watete onyola mamboa masu bamomene pepelemo ndubole bolango mabele wa onyola mwimba mongo na mabele wa onyola mwimba mongo na mobie pete o te dikalu na mobie pete o tombele mwendi na mobie pete o longo mseba o wemse tumba ya awa nu petise wa momene moya mese o namse lambote o dinala tete muna namdim sangi. Amen. Yehova loba momene atele matoi matumbalao osenga njena amalomano kamwendi. Amen.